Lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk songno haini hai online Kokborok YouTube channel ni bisingo. Phaidi hinkhe chwng tini nailainai Tripura State Electricity Corporation Limited ni kaisa job notification twi phaikha norokni bagwi. Norok nai tongdi choyawi ani o YouTube channel no puilani simi paithak jora. Tamni hwnkha hwnkhe chwng tini salainai bini post koita tong tei bahai khe apply khainai o job ni bagwi tei bini qualification tamo tamo nang obono tei chwng salainai sukrubwi. Phaidi hinkhe chwng video start khainani swkang kaisa request khainanai norokni bagwi. Abo wngkha, tomung norok tabukbo ani YouTube channel no subscribe khaiya tongkhe, tabukno subscribe khainani, tamoni hinkhe online Kokborok YouTube channel norokni bagwi tubui tongo salbrumno mohai kwtal kwtal job notification. O notification manani bagwi jotono subscribe khainani, tamoni hinkhe subscribe khaikha hinkhe jotoni sai swkang video nokni bwskango sogwinai. Phaidi hinkhe chwng tabuk thanglainai o job notification ni bwkhago, hinkhe norok kwrwngwi tongdi ani video bai baksa. Phaidi hinkhe chwng tabuk sokpaikha Tripura State Electricity Corporation Limited ni je notice ongkhormani, o notice ni bwkhago chwng tabuk sokpaikha. Norok nugwi mankha na o jaga date rijak tongo. O notification phaimani date wngkha eba publish wngmani date wngkha 24 August 2020. Hinkhe chwng nailainai o job ni post wngkha Project Executive IT. Phaidi hinkhe chwng tabuk nailainai bini number of post, abo wngkha 11, 11 jona borok twlangjaknai. Aboni yagulo nailainai bini qualification. Qualification sankha o jaga o degree and field. Tamo tamo no tei degree khaijakna nangnai, obono tabuk nailainai chwng. BE, BTech, DOEACC, B level or MIE, GIETE or MSc or MCA or ME, MTech or MPhil. Tola o teibo rijak tongo, obo wngkha Electronic and Communication, Computer Science, Communication, Computer and Networking Security, Computer Application, Software System, Information Technology, Information Technology Management, Informatics, Computer Management, Cyber Law, Electronics and Instrumentation. Phaidi hinkhe chwng tabuk nailainai bini experience rok bwswk nang. Hinkhe o jaga rijak tongo minimum 5 year post qualification experience in reputed industry organization. Hinkhe o jaga sankha 5 bosorni experience, obono tam tam experience nangnai tabuk chwng nailainai. Past and proven experience as project executive IT. Hinkhe o jaga IT khlaijakna nangnai, IT khlaijak hwnkha hinkhe nono kwbang borok gurutto rwnai. Tei tola o tongo experience in project management. Hinkhe project management ni bo experience tongna nangnai. Knowledge of database, system security and troubleshooting, understanding of business practice, knowledge in SAP, ERP and Oracle, excellent communication skill, analytical mindset, problem solving aptitude. Hinkhe norok nugwi mankha na aswk experience motamoti kaham no eba kwbang no sano o jaga o. Aboni yagulo chwng tabuk nailainai age limit bwswk bosorni simi bwswk jora. Minimum 18 year and maximum 45 year and 5 years relaxable in case of SC ST candidates. Hinkhe o jaga o SC ST ni bagwi 5 bosor kwbang tlangwi tongo. Hinkhe aboni yagulo chwng tabuk nailainai bini per month salary bwswknai. Per month salary wngkha o jaga o 50,000. 50,000 hai amount salary rwjaknai o jaga o. Aboni yagulo tola o rijak tongo bini contact details. Aboni yagulo tola bo haino hai rijak. Oboni yagulo tola bo haino hai rijak tongo tei kaisa address. Norok oboni bisingtwi norok contact khaina khe khaimano. O job ni teibo information manani bagwi. Obo wngkha Corporate Office, Bidyut Bhavan, North Banamalipur, Agartala, 799001, Tripura West. Tola o contact number rijak tongo, o contact number ni bisingo, o contact number ni bisingtwi norok borok bai contact khlainai teibo information nana muchung khe nai mano. Phaidi hinkhe tini ni bagwi aswkno. norokni bagwi. Kha khaio norok chajak khna hinwi o video no. Chajagwi tongkha hinkhe like, share tei comment khaina ta pokdi tei subscribe khaina ta pokdi. Jotono se swkang video manani bagwi. Jotono no hambai.